Juullip ulluani tussiutit oqaasertalerlugit aallakaatitassiaq, aallakaatitassiortoq biskop Paneeraq Siegstad Munk. Naalakkap Jiisusi Kristusip saammaannerata, Guutillu asanninnerata, anersaallu illernartup ilagiissitsinerata najorlusi tamassi. Amen. Tussiut tusagassarput siulleq tassaavoq Ullaaq manna nuanneqaaq. Taanna Ivar Berthelsenimit Nuummi 1800 missaani ajoqiusimasumit tussiusiarineqarpoq. Ivarip ataata kalaallini siullerpaalluni palasinngortinneqartoq taaguuteqarsimavoq Naparutaq, kuisikkami ateralugu Frederik Berthelsen. Atagu tusariartigu Lumholtzikkunnit atorneqartoq. Iivangkiiliu illernartoq Johannesip iivangkiiliuani allassimasoq kapitali siullermi, versi siullermiit 14 ilanngullugu imaappoq: Naalakkatta Jiisusi Kristusip aqqani. Pileqqaarnerani ippoq oqaaseq, oqaaserlu Guutimiippoq, oqaaserlu Guutiuvoq. Taanna pileqqaarnerani Guutimiippoq. Suut tamarmik taassumuuna pinngorput, pinngortullu taassuma pinngortitarinngisaannik ataatsimilluunniit ilaqanngillat. Taassumaniippoq inuussut, inuussullu inuit qaammaqqutigaat. Qaammaqqullu taartumik qinngorpoq, taartullu pigiliutinngilaa. Inuk takkuppoq, Guutimiit aallartitaq Johannesimik atilik. Taanna tikiuppoq nalunaajaajartorluni qaammaqqut nalunaajaassutigissallugu. Kikkut tamarmik taassumuuna uppertunngoqqullugit. Nammineq qaammaqqutaanngilaq, qaammaqqulli nalunaajaatigiissavaa. Tassa qaammaqqut piviusoq, inunnut tamanut qaammarsaasoq silarsuarmut tikiutilerpoq. Taanna silarsuarmiippoq, silarsuarlu taassumuuna pinngorpoq. Silarsuullu ilisimanngilaa. Pigisaminut pigaluarpoq, pigisaasali ilassinngilaat. Ilassinnitsinnili tamaasa Guutimut qitornanngorsinnaalersippaa. Tassa taakku aterminut uppertut. Erniusimasut aammik pinnatik, uinngup piumasaanik pinnatik, angutip piumasaanik pinnatik, Guutimiilli. Oqaaserlu uininngorpoq akornatsinnilu inissilluni. Takuarpullu naalannassusia. Naalannassuseq ernituap ataatami pisaa. Saammaannermik sallusuissummillu ulikkaartoq. Amen. Maanna tusartigu tussiaqattaarut nunatsinni ataqqisaalluni juullerpassuarni eriagisaalluni atorneqartartoq Tipaatsugaalerit. Tipaatsugaalerit taalliortua ilisimaneqanngilaq. Erinniortuuvoq Hans Kinnegile, Schweizimi 1700-kkunni inuusimasoq. Taanna atorneqassaaq Narsami erinarsoqatigiinnit Elias Eliassen aquttoralugu. Malitsiinnarlugu tusassavarput qiianartumi seqernup nuinerani Mikael Møllerip erinarsoqattaarusiaa. Taanna kajumissutsiminnik erinarsoqatigiit Otto Sandgreni siuttoralugu atussavaat. Maanna tusartigu atuagassaq illernartoq profeetip Isaiap allagaa kapitali 9 versi tallimaat arfernallu imaattut: Naalakkatta Jiisusi Kristusip aqqani. Naalungiarmi uatsinnut erniuvoq, erneq uatsinnut tunniussaavoq, naalagaassuserlu tuimijugissavaa, aterissavaalu siunnersuisoq nalissaqanngitsoq, Guutip pissarsuaq, naassaanngitsumik ataataq, eqqissinermut naalagaaneq. Naalagaassusia angissaqaaq eqqissinerlu atajuassalluni Davidip issiavissaarsuani naalagaaffianilu. Tunngavilissagamiuk aalajangersarlugulu iluarnikkut naapertuilluarnikkullu maannamiik naassaanngitsumik. Katersaarsuit naalagaata ilungersornera taamaalisitsiumaarpoq. Amen. Maanna erinarsoqatigiit arlallit, tassa Nipi, Appitta, Qissiat, Erinnat, Iita Josefilu peqatigalugit atussavaat Annaassisoq tusartigut tamatta. Taanna Jonathan Motzfeldtip taalliaraa Svenskit erinaataat. Tulliullugu tusassavarput tussiut ataqqinaatit pinngilai. Andreas Hansenimit tussiusiarineqartoq. Erinnalerneqarsimasorlu Theodor E. Perkinsimit. Erinarsoqatigiit Inngeratsilit appipput. Massakkut atuarniarpara. Episteli apusteli Paulusip hebræerinut allagaa imaappoq: Itsarsuaq, Guutip qasseeriaqaluni assigiinngitsorpassuartigullu siuaasagut oqaluffigisarpai profetitigut. Maannali ullut makkua naalerneranni oqaluffigaatigut ernermigut. Taannami tamanik kingornussisunngortippaa, taassumuunalu silarsuaq pinngortippaa. Taanna Guutip naalannassusiata akisunneraa pissusiatalu asserluinnaraa. Suullu tamaasa atatippai oqaatsimigut pissaasutigut. Ajortigut minguersarneqartereeramigit ingippoq qutsinnermi. Qutsinnerussaartup talerpiata tungaanut. Inngilinillu pissaanerungaalerpoq kingornussaqarami atermik taakkua aqqinik annerungaartumik. Kimummi inngilimut Guuti ima oqarsimanerpa: Illit erneraakkit, ullumi ernertaaraakkit. Allamilu: Ataatagissavaanga, uangalu erneriumaarpara. Amen. Maanna tusartigu Tønnes Grossmannip tussiaqattaarusiaa Guuti Ataataq uummatit nipaata atoraat. Guuti Ataataq naalagaq, saammassinnarpoq ullumi. Manna inunnut pinngortitammat juullimi tunissutaat. Inngilik nalunarpoq tussiarlutit. Inuit tamarmik pissaat, manna inunngorpoq. Jiisusi Kristusi naalagaani. Nunamut maanga pivutit manna, tassa Guuti pissarsuusoq saammassinnarnera. Maani inunni tamani nersornangaarit Guutia, issut tamatta pissarigipput inngilik oqaatiga. Juullimi tussiarput qimasullutit. Hosianna qutsinnermi, kunngarsiaqqarpoq. Jiisusi Kristusi naalagaani. Nunamut maanga pivutit manna, nersugaanni kutersuusoq Jiisusi pillugu. Ukioq manna inuppassuaqarpoq nunatsinni uummatigissunik inunnillu ataatsimoortitsisunik. Inunnut pisariaqartitsisunut ikiuullutillu isumassuisimasut. Manna iluatsillugu taakkua qujaffigerusuppakka. Qanortoq asasasilu Guutip sernigilisi pilluaqqullusilu. Maanna tusassavarput. Maanna juullisioratta Kangaamiuni erinarsoqatigiit atoraat Tønnes Grossmannimik aqunneqarlutik. Qujamasuttumi uummateqarluta qujasa kingumut annaassisunnguaq nalliuttorsiutigisinnaagatsigu. Ataatarpooqatigitta. Ataatarput qilanniittutit aqqi illernartitaali, naalagaaffiit tikiulli, piumasaq qilammisut nunamissaaq pili. Inuussutissatsinni ullumi tunisigut akiitsukkatsinnilu isumakkeerfigitigut. Soorlu uaguttaaq akiitsortigut isumakkeerfigigut. Ussernartumullu pisinnata ajortumilli annaatsigut. Illimmi pigaatit naalagaaffik pissaanerlu naalannassuserlu naassaanngitsumik. Amen. Naalakkat pilluaqqulisit sernigalutillu. Naalakkat kiinnaminik qaammarsarlisit saammaallutillu. Naalakkap isigilisit eqqissisillutillu. Amen. Naggasiullugu tusartigu inuusuit nipaat Jakob Møller aqutsisoralugu atoraat Qaa avilortuaritsi siarni tamassi. Taanna Jonathan Petersenip tussiusiaraa. Juullimi pilluaritsi.